Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi. Srid-agi i d-wwiɣ beddemma, bac ad wen-id-iniɣ belli yeɣleq ubrid i d-yezgan di Lwad Ɛisi, di Lwad Ɛisi. Akka d-tettwalim, ad d-twalim ɣer wanda, ad wen-id-sekneɣ tteswira ɣef, surfet-iyi, voilà, tettwalim regglen akk i ubrid n Lwad Ɛisi, ttɛeddayen tura abrid, win yebɣan ad iruḥ ar tama tacerqit, ɣer tama n Taxuxt, abrid n Taxuxt, umbeɛd syenna ansi ara ɛeddin. Ma d wid yebɣan diɣen, wid yebɣan ad iruḥen deg Iɛeẓẓugen neɣ ayen, ur zmiren ara, akka tettwalim, la circulation teqqel-d ar dakini. Mačči d yiwen, mačči sin, vraiment, yeɣleq ubrid di tama n Lwad Ɛisi, anda yella, imi ara tɛeddiḍ akkin i sbiṭar n Fernan Ḥanafi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ kan akka srid, bac ad teẓrem wid i d-itteddun ar Tizi Wezzu, neɣ ad ffɣen di Tizi Wezzu, wi bɣan ad ffɣen di Tizi Wezzu, abrid n Lwad yeɣleq ass-akini, donc akka tettwalim aṭas i d-yettbeddilen abrid-akini. Ur ẓriɣ ara kul yiwen amek i, ar wanda yetteddu, kul yiwen sya, sya. Anɛam? Attan Tberquqt. Bac ad truḥeḍ ɣer Lefriḥa, yeɣleq ubrid i Lwad Ɛisi. Ah, dommage. Voilà. Yesteqsa-yaɣ-id, yella un problème bac ad iruḥ ar Lwad Ɛisi. Ihi, s wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, akka xedmeɣ-d srid akini beddemma, anda akka tettwalim aṭas, aṭas i yettɛeddayen syakini, ttruḥun ttuɣalen, wid akk tteddun ar Tizi Wezzu, akkagi, wid akini tteffɣen di Tizi Wezzu bac ad ruḥen, ad awin abrid akini, ad ruḥen ɣer tama-yin. Donc, d waki srid, newwi-t-id beddemma bac kan ad teẓrem la circulation automobile teqwa, ayen akk is l'auto yeqqel-d ar dakini. Surfet-iyi kan ma yella ṣṣut ur d-yeffiɣ ara mliḥ, neɣ ma yella les images ur d-ffiɣent ara mliḥ. D srid amezwaru i d-xedmeɣ akkagi s ttawil akini. Voilà, tzemrem ad tpartajim ayen akini, le direct akini, pour la première fois i t-id-xedmeɣ s ttawil akini n portable. Kabylie News Télévision à votre service. Tanemmirt-nwen, ur ẓriɣ ara tura amek ara t-ḥebseɣ. Ma akka, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara yeḥbes. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ. Tanemmirt.